Bonjour, je suis Mehrik. Je vous parle de Yerevan, en Arménie. Moi, je suis arménienne, mais comme beaucoup de mes compatriotes, je suis née en Syrie. Mes grands-parents sont installés là-bas pendant le génocide. En 1915, l'Empire ottoman a commis un génocide contre le peuple arménien. Les survivants ont été obligés de se réfugier dans d'autres pays. Mes grands-parents se sont installés en Syrie. Avant le début de la guerre civile de 2011, il y avait 80 000 Arméniens en Syrie. Beaucoup d'Arméniens vivaient à Alep, la capitale économique du pays, comme moi. Mais avec la guerre, on a dû quitter le pays rapidement. Mon père a dû abandonner ses 2 restaurants. Il a tout perdu et on est venu ici, à Yerevan. Aujourd'hui, il y a plus de 10 000 Arméniens qui sont venus de Syrie. Et encore une fois, 100 ans après, les Arméniens ont fui la guerre et ils ont tout perdu. Le gouvernement arménien a donné des aides, mais il faut se souvenir que l'Arménie aussi est un pays qui a des problèmes économiques. Gaïd aussi est arrivé ici parce qu'il a fui la guerre et il a dû tout recommencer à zéro. Երբ որ բստիգեի 13 տարեկանից արդեն սկսեր էի ասարեստը սորվելու, պապայիս հետ կաշխատեի եւ անդերեն սկսա։ Հայաստանը 2012-ին եկա, սեպտեմբեր ամիսին էր եւ ճիշտ եկել էի, որ իդ վերադառնայի Սիրիա, բայց հետո պատերազմի շարունակվելու պատճառով Հայաստան մնացի եւ ժամանակ վերջ որոշեցի, որ այլևս պետք է բիզնեսի սկսեմ կամ ցև մնեմ, որ այլ սկսեմ աշխատելու Հայաստանի մեջ եւ աս կորձը նույն կորձը սկսա անել եւ գամած աշխատեցանք։ Les repas de Gaïd sont un mélange entre la nourriture arménienne et syrienne. Gaïd n'a pas reçu d'aide financière, mais on l'a aidé autrement. Բավական ռեկլամներ ունեցանք Հայաստանի տելևիզիոնի կանալներեն եւ լավ աշխատեցանք, որ ժողովուրդը այլևս կաչալերվեցավ եւ համով բադարեր եւ ինքը սկսավ մեր կովեն ավելի ուդել եւ ռեկլամներ նորեն եղավ, ինտերվյուներ ունեցավ բավական տխտագիցները, ադիգա մեզի շատ օգնեց, այսպես շարունակվեցավ եւ այսպես ամենք աշխատենք, որ միշտ լավ դանք հաջողորդին։ Լավ, Հայաստան գուզես մնալ, թե գուզես կմտածես ուրիշ տեղի երթալու մասին։ Չէ, գուզեմ Հայաստան մնալ։ Որովհետև հայրենիքս է եւ արդեն որոշ չափով ես աստեղը հարմարվեցա եւ հանգիստ կսկամ ամեն ինչով։ Malgré les difficultés, le restaurant syrien-arménien de Gaïd fonctionne bien. Il n'avait pas prévu s'installer ici, mais leur vie en a décidé autrement, pour des milliers d'Arméniens, comme lui et comme moi. Et aujourd'hui, on a l'impression d'avoir fait le chemin inverse de mes grands-parents, qui ont fui le pays il y a 100 ans. Au revoir. Continuez de nous suivre sur Les Hauts-Paroles. À bientôt. J'en ai d'ailleurs rencontré un, il s'appelle Mohamed, il a 23 ans et il a participé dès le départ à la rébellion. مشاركتي كمواطن وليس كسياسي